Nyob zoo txog rau niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, zoo siab uas hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej sawv daws dua nyob rau saum huab saum cua no thiab. Thiab kuj zoo siab hais tias nej ua niam ua txiv ua phooj ywg sawv daws los kuj tuaj koom kuv coob coob nyob rau saum no thiab yom, uas nej ib txwm tuaj mus txhawb nqa kuv nyob rau saum no. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv yuav muab ib qho xov xwm uas yog nyob rau teb chaws Russia uas lawv lub tsev kas khab los yog tias lub tsev muag khoom loj tshaj plaws nyob rau hauv Russia tau kub hnyiab nyob rau tim 25 lub 3 hlis ntuj xyoo 2018 no, uas yog hauv website Live tau nthuav tawm los ntawm teb chaws Russia hais tias lub tsev uas muag khoom nyob rau hauv teb chaws Russia uas nyob rau ntawm lub moos Kemerovo ua rau kub hnyiab, cov neeg tau tag sim neej uas yam tsawg yeej yog 37 leej. Lawv tseem hais tawm los hais tias kev kub hnyiab ntawm lub tsev zaum no yog pib kub hnyiab nyob rau tshooj thib plaub uas yog nyob rau ntawm lub tsev. Nyob rau tshooj thib plaub ntawd vim yog muaj nyob rau hauv nws muaj cov hoo nam los yog tias cov uas tso cov yeeb yaj duab uas cov tib neeg nyiam mus saib ntawd nyob rau hauv. Nws muaj xws li me nyuam yaus neeg laus uas tag nrho ntawd nws kuj yog ib co neeg uas mus saib cov yeeb yaj duab nyob rau hauv xwb. Yog li ntawd cov saib xyuas ntawm tshooj plaub ntawd, cov cov nab thib los yog tias cov saib xyuas ntawm tshooj ntawd kuj muab cov neeg tshem tawm tau tag nrho yog 100 tawm leej. Tom qab thaum lub tsev kub hnyiab ntawd lawm cov tub ceev xwm lawv thiaj li mus pab tau cov neeg yog 100 tawm leej ntawd. Tab sis kuj muaj ib tug tub los yog tias ib tug me nyuam tub uas nws ntshai kub hnyiab ntawd nws thiaj li tau dhia lub qhov rais uas nyob rau tshooj plaub ntawd los mus poob ncaj rau ntawm cov tub ceev xwm uas lawv tab tom tuaj mus pab cawm cov neeg nyob rau ib cheeb tsam ntawd. Tab sis tus nyuam tub ntawd nws kuj muaj hmoo kawg nkaus uas nws poob los ncaj rau cov tub ceev xwm thiab cov neeg uas coj cov tsheb kho mob tuaj mus ze rau ntawd lawv thiaj li tau pab cuam tau tus me nyuam ntawd lawm thiab. Tom qab uas tus me tub ntawd dhia tsev los mus nyob poob los rau lawv, nws kuj tau hais rau lawv tias saud tseem muaj cov neeg uas tseem nyob rau saud uas tawm tsis tau coob kawg nkaus nyob rau saud thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li tau tua cov hluav taws tsis yeej ua rau cov neeg uas nyob rau ntawm qhov uas hluav taws cig loj ntawd ces kuj tau tag lub neej txoj sia uas coob tshaj ntawm 37 leej ntawd. Qhov tsev kub hnyiab nyob rau Russia zaum no kuj tau yog ib qho uas kev puas ntsoog loj kawg nkaus nyob rau hauv teb chaws Russia. Nyob rau hnub tim 27 lub 3 hlis ntuj xyoo 2018 no, AAP lawv thiaj tau los tshaj tawm txuas ntxiv hais tias qhov tsev kub hnyiab zaum no nyob rau Russia ntawd cov neeg uas tuag tag nrho yog 64 leeg, uas yog pab thaj pab thej Vladimir Putin, nws thiaj li tau taug kev los yog tias caij tsheb mus xa cov paj los yog tias cov niam txiv kwv tij neej tsa uas mus ua kev zoo siab rau cov tib neeg uas tau tuag nyob rau ntawm lub tsev ntawd. Yog li ntawd pab thaj pab thej Putin nws thiaj li tau mus saib xyuas los yog tias mus ncig txog thaj chaw ntawd nws kuj tu siab kawg nkaus hais tias niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tus hlob tus yau los kuj tuaj nyob rau ntawd thiab lawv kuj tau tuaj mus nqa paj ua kev zoo siab rau cov uas tau tag sim neej nyob rau thaj chaw ntawd thiab. Thiab qhov tseem ceeb ntawm qhov tsev kub hnyiab zaum no yawg hlob los yog tias tus uas nyob ntawm teb chaws Russia uas yog pab thaj pab thej ntawd nws kuj tau mus saib cov neeg uas raug kub hnyiab nyob rau zaum no uas mus rho txhua txhua lub tsev kws kho mob uas muaj cov neeg raug kub hnyiab nyob rau zaum no. Uas yog yawg Vladimir Putin uas yog tus thawj coj ntawm teb chaws Russia nws kuj tau mus ncig xyuas cov neeg uas raug kub hnyiab nyob rau lub tsev muag khoom nyob rau hauv Russia ntawd txhua txhua qhov chaw. Nws kuj tseem tau hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas raug kub hnyiab zaum no hais tias kom lawv tsis txhob poob siab, qhov kev kub hnyiab zaum no nws mam li ua tus pab kom kawg siab kawg ntsws raws li qhov nws pab tau thiab. Qhov teeb meem tsev kub hnyiab zaum no thiaj ua tau rau yawg hlob Vladimir Putin ntawd muaj kev tu siab loj kawg nkaus uas nyob txhua txhua qhov chaw uas yawg hlob tau mus ncig xyuas cov niam txiv pej xeem uas tau kub hnyiab ntawd. Nyob rau hauv lub tsev uas kub hnyiab zaum no, lawv kuj tau hais tawm hais tias qhov uas neeg tuag coob coob ntawm no twb yeej vim yog thaum uas tsev kub hnyiab ntawd lawv tawm los ntawm lub qhov rooj uas yog Nplog hu tias xuv xwm ntawd. Lub qhov rooj ntawd kuj tau kaw lawm, lawv qhib tsis tau thiaj li ua tau rau cov me nyuam mos uas yog muaj hnub nyoog qis tshaj ntawd tau raug cov pa hluav taws uas yog ncho pa ntawd tsw cov me nyuam ntawd thiaj li tau tag sim neej, vim hais tias lawv lub plawv los yog tias lawv lub ntsws ntawd ua tsis tau pa. Qhov teeb meem no thiaj li ua tau rau cov me nyuam yaus ntawd tau tag sim neej uas coob kawg nkaus nyob rau ntawm lub tsev no. Yawg pab thas pab thej uas yog yawg Vladimir Putin ntawm no kuj tau los hais rau lawv cov niam txiv kwv tij neej tsa pej xeem hais tias, yawg los hais tau ob peb lo lus rau cov niam txiv pej xeem lawv hais tias qhov no tsis yog muaj neeg phem tuaj tso foob pob los yog hais tias yuav muaj neeg txhob txwm tuaj hlawv, tab sis ntawm no yog yawg tawm los mus hais txog ntawm kev tu siab uas cov uas tib neeg tuag lawm los yog tias cov tib neeg tag txoj sia nyob rau hauv uas qhov no thiaj ua tau rau yawg hlob Vladimir Putin ntawm no muaj kev tu siab uas loj kawg nkaus uas pab cov niam txiv pej xeem sawv daws uas cov muaj me tub me nyuam uas tau tag lub neej txoj sia nyob rau ntawm thaj chaw ntawd. Yog li tsab xov xwm uas tsev kub hnyiab nyob rau Russia kuv tsuas muab tham coj los tso tseg no xwb. Tom ntej no ntawv xov xwm lawv muab tshaj tawm los li cas no los kuv mam rov qab coj los tham txuas ntxiv. Txuas ntxiv tom ntej no mus kuv yuav coj nej mus saib ib daim clip uas yog thaum lawv thaij yawg hlob Vladimir tuaj mus muab paj rau cov neeg uas tuag nyob rau cheeb tsam ntawm lub tsev uas kub hnyiab ntawd. Nyob zoo txog rau niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, zoo siab uas hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej sawv daws dua nyob rau saum huab saum cua no thiab. Thiab kuj zoo siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ywg sawv daws los kuj muab nej lub sij hawm tseem tseem ceeb tuaj mus koom los yog tias tuaj mus txhawb nqa kuv nyob rau saum huab saum cua no ua ntu zus thiab. Yog li ntawd kuv tsis muaj dab tsi rau nej, kuv tsuas yog ua nej ib lo lus tsaug qhuav qhuav xwb los thov nej ho zam lub txim pub thiab yom. Nyob rau hnub no kuv yuav muab ib qho xov xwm uas los ntawm teb chaws Russia coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Hais txog ntawm uas Russia lub dav hlau los yog tias lub nyuag hoom uas tua cuaj luaj ceev tshaj ntawm cov duab tshav ntuj ci uas tuaj ntawm lub hnub tuaj 10 zaus, los Nplog hais tias nwam cam xeem a thib xib thwj no yom. Yog li ntawd peb sib cog mus mloog tsab xov xwm los yog hais tias qhov teeb meem ntawm Lav Xias lub dav hlau tua cuaj luaj ntawm no seb nws ho zoo li cas yom. Lav thab npas Lav Xias tau tshaj tawm los ntawm vas thib 23 lub 3 hlis ntuj xyoo 2018, uas yog lav thab npas Lav Xias tau tshaj tawm los hais tias Lav Xias yuav muab Lav Xias lub nyoob hoom uas yog lub nyoob hoom sib tua uas yog siv cov cuaj luaj hluav taws ntawd coj los sim tua. Lub dav hlau uas Lav Xias yuav coj los tua ntawm no, nws tua cov cuaj luaj muaj zog tshaj los yog tias ceev tshaj lub hnub ci uas cov los yog txhais tau hais tias nws tua lub cuaj luaj tseem ya ceev tshaj tus duab tshav ntuj ci uas thaum hnub hnub tawm tuaj ntawd. Lav Xias tau tsim ib co cuaj luaj uas lub npe hu ua hypersonic missile uas yog tsim tawm coj los tua rau ntawm lub dav hlau uas MiG-31 no xwb. Yawg Vladimir Putin tau tshaj tawm los ntxiv hais tias cov cuaj luaj ntawm no, yawg tseem tau hais tias cov cuaj luaj uas missile ntawm no yog cov cuaj luaj uas tseem ceeb thiab muaj zog tshaj plaws, yog tua mus lawm yuav ceev tshaj li ntawm cov hnub ci uas yog 10 zaug ntawm cov hnub ci tuaj ntawd. Lav Xias tseem tau hais tawm hais tias cov cuaj luaj uas Lav Xias tau tsim rau lub dav hlau ntawm no, nws tua tau mus ncua deb yog 2000 tawm kilomev. Yog li ntawd nyob rau hnub tim 23 no lub 3 hlis xyoo 2018 no Lav Xias thiaj tau txiav txim siab hais tias cia muab lub nyoob hoom ntawd rho tawm coj los mus sim cov cuaj luaj no seb nws yuav mus deb npaum li cas. Lav Xias thiaj li tau muab lub nyoob hoom no coj los mus tua cov uas cuaj luaj uas hypersonic ntawm no yog qhov ceev tshaj ntawm cov duab ci uas lub hnub ci tuaj ntawd yog 10 npaug. Lav Xias cov cuaj luaj no yog ib co uas txaus ntshai thiab ya ceev tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no. Yog li ntawd qhov xov xwm uas nyob rau Lav Xias kuv tsuas yog muab tham tso tseg no xwb, yog tom ntej no lawv tshaj tawm li cas los no los kuv mam rov qab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ntxiv. Tsab xov xwm no yog tawm los ntawm teb chaws Suav, uas nyob rau hauv teb chaws Suav lawv tau tshaj tawm los ob hnub tas los ntawd hais tias teb chaws Suav lawv kuj npaj ua tsov rog, yog hais tias leej twg xav ua rog nrog teb chaws Suav los lawv yeej txaus siab npaj txais tos uas, vim yog teb chaws Suav yeej npaj cov tub rog uas txaus los mus ua tsov rog nyob rau zaum thib peb uas yog hauv ntiaj teb no lawm thiab. Yog li ntawd nyob rau teb chaws Suav lawv thiaj tau tshaj tawm los hais tias tub rog Suav lawv kuj npaj tau tag uas yog leej twg yuav mus tsuj teb chaws Suav los teb chaws Suav yeej tsis ntshai li lawm. Vim yog lawv yeej npaj tau tub rog thiab riam phom los yog hais tias cov dav hlau sib tua ntawd tau ntau kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd lav thab mus tis uas yog nyob rau hauv teb chaws Suav hauv thiaj li tau los tshaj tawm hais tias yog leej twg los yog cov phooj ywg uas lwm lwm lub teb chaws tseem tuaj mus tsuj teb chaws Suav thiab, teb chaws Suav yuav sawv rog nyob rau zaum thib peb hauv qab ntuj no rau lub teb chaws ntawd, vim lawv yeej muaj riam phom txaus rau lawv lub teb chaws uas los tuav tswj tsis pub lwm haiv neeg tuaj mus tsuj lawv teb chaws Suav ntxiv. Yog li ntawd qhov teeb meem los yog tias qhov xov xwm nyob rau teb chaws Suav tsuas yog muab tshaj tawm los li no xwb. Tsab xov xwm no kuj yog tawm los ntawm teb chaws Los Tsuas uas lawv tau tshaj tawm nyob rau tim 25 lub 3 hlis ntuj no, uas yog nyob xeev Xais Xum Npum, uas yog ntawm tus choj Nab Pham Moos Looj Ceeb ntawd tau lov, vim yog hais tias muaj ib lub tsheb uas nws thauj khoom hnyav tshaj ntawm tus choj uas yuav txais tau qhov khoom uas lub tsheb ntawd thauj. Yog li ntawd thaum lub tsheb thauj mus txog tom ib nrab choj uas yog hauv plawv dej, tus choj thiaj li tau lov nruab nrab thiaj ua tau rau tib neeg raug mob thiab tuag lawm. Qhov choj lov zaum no kuj tseem tsis tau paub hais tias lub tsheb ntawd ho thauj dab tsi nyob rau saud ua cas ho thauj hnyav. Lawv kuj hais tau me ntsis me ntsis hais tias yog thauj ib co ntoo uas loj thiab hnyav heev. Nws tsis paub hais tias tus choj ntawm no tsuas yog txais tsis tau nws lub tsheb es nws thiaj li lov li no. Yog li thiaj li tau coj los tshaj tawm rau niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob cheeb tsam ntawm Looj Ceeb ntawd yuav tsum tau ceev faj hais tias txoj kev uas yog ntawm tus choj uas Moos Pham ntawm no, Nab Pham ntawm no tau dam lawm, yuav mus qhov twg los yuav tau coj phooj coj ywg thiab tej thaum muaj teeb meem thiaj li tau sib pab. Yog li ntawd qhov xov xwm nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas uas tus choj dam nyob rau ntawm Nab Pham Moos Looj Ceeb ntawm no kuv tsuas yog muab tham tso tseg li no xwb. Tom ntej no lawv muab tshaj tawm li cas no los kuv mam rov qab coj los tham txuas ntxiv. Tsab xov xwm no kuj tawm los ntawm teb chaws Kampuchia uas ob hnub tas los ntawd lawv kuj tau tshaj tawm los hais tias tus tub los yog tus me nyuam tub no nws tau mus nce ntoo es nws poob los chob ib lub hauv paus ntoo uas yog cov phooj ywg nyob rau hauv lub tsob ntoo hauv muab txiav lawm los yog tias nyob ntawm ib cheeb tsam ntawd lawv tau txiav cov hauv paus ntoo nyob ze ntawm tsob ntoo uas lawv mus nce ua si ntawd, nws thiaj li tau poob los mus chob cov hauv paus ntoo uas yog nyob rau hauv qab hauv, thiaj li tau chob nws ntawm sab plhu sab laug ntawd mus rau ntawm lub qhov ncauj. Qhov teeb meem no nws kuj yog ib qho teeb meem uas txaus ntshai kawg nkaus li, thiaj li tau coj los tshaj tawm rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob thoob plaws lub qab ntuj no tau paub hais tias yog muaj me tub me nyuam lawm yuav tau nthe lawv uas yog yus mus ua liaj ua teb los yog hais tias mus hauj lwm lawm es tseg cov me tub me nyuam nyob rau hauv vaj hauv tsev kom yuav tsum tau khaws tej riam tej ntawd los yog tias tej yam uas yuav raug me nyuam mob ntawd kom zoo. Tom qab uas nws poob ntoo los mus chob lub hauv paus ntoo me ais nyob rau hauv qab hauv lawm, cov phooj ywg los yog cov niam cov txiv lawv kuj sawv daws coj nws mus rau tom tsev khw kho mob uas yog coj mus phais hlais ntawm nws sab plhu es rho tus kom tau tus ntoo ntawd tawm, vim rau qhov nws chob ncaj rau ntawm sab plhu ces nws kuj tshab mus rau hauv lub qhov ncauj tawm los lawm. Raws li qhov daim duab uas kuv muab tso rau saum ntej no. Qhov no yog ib qho uas xov xwm uas txaus ntshai tshaj plaws li, thiab kuj hais rau cov niam cov txiv sawv daws hais tias yog li ntawd yuav tau nthe tej me tub me nyuam kom tsis txhob mus nce nce ntoo, tsis hais nyob rau lub xeev twg los yog hais tias lub teb chaws twg yuav tau nthe tej me tub me nyuam kom tsis txhob txhob txhoj pob. Thaum muaj teeb meem li no lawm ces kuj yog ib qho nyuaj kawg rau yus ua niam ua txiv uas yus pab tsis tau li. Yog li ntawd qhov teeb meem nyob rau Kampuchia kuv tsuas yog muab tham coj los tso tseg no xwb. Tom ntej no lawv ho tshaj tawm li cas los no los kuv mam rov qab coj los tham txuas ntxiv. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv tsuas yog los ntsib nej li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li rov qab sib ntsib rau kuv daim video tshiab tom ntej no. Thov ua tsaug ntau ntau uas nej tseem tuaj txhawb nqa kuv nyob rau hnub no thiab.